Асоветымчра аҭоурых ҭԥышәеи ҳаамҭазтәи азхәыцшьеи ҳәа хьӡыс измаз жәлар бжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аартуа Дырмит Гәлиа ихьӡызхо Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Ардашьба иазгәеиҭеит иахьатәи атема Аԥсни Урыстәылеи рҭоурыхдырҩцәа ишҭырҵаауаз. Аԥсны Ахада Аслан бжьыни иқәгылараҿы иазгәеиҭеит шәышықәса раԥхьа Аԥсны ишықәгылаз асоветымчра ҳҭоурых иузаҟәымҭхо ишадҳәалоу. Уи аҵакыш дуу. Отрадно, что наша международная конференция объединила абхазских и российских ученых. Наш общий долг – защитить историческую правду, беспристрастно и всесторонне оценивать исторические события. В этом залог дружбы, добрососедства и взаимного уважения. Убежден, что проведение конференции поможет решению этой важнейшей задачи, будет способствовать развитию международного гуманитарного сотрудничества. Рассчитываю, что итоги научного форума внесут вклад в изучение различных аспектов истории Абхазии советского периода. Жәлар бжьаратәи аконференциаҿы иқәгылаз иазгәарҭон асоветымчра ашьақәгылара ишашьагәыҭхаз аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргыларагьы. Аԥсуа жәлар рзы ари иаанагон ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи Аԥсны ахақәиҭтәра. Ари амш аҽны аԥсуаа зыцны Ҟәбанынтәи иааскьоз арҟаԥшьаа Аҟәа иалалеит. Арҟаԥшьаа рыгәҭа дгылан ареволиуциатә хеилак алахәыла Николаи Ақырҭаа. Ашьҭахь ҩымшрыла ахеилак хантәаҩра азызуаз Нестор Лакобеи, Ефрем Ешбеи амчра рнапахьы иааргоит. Аԥсны асовет ҳәынҭқарра хазны иахьаднакылаз аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан уи мартские ижәиктәи ашықәс иара убасгьы скифи ижәихәатәи ашықәс азыҳәан ирыдыркылаз аконституциа убарҭ ifakторк ҳәарада асовет еидгыла ианхабгалоз иаҳанаҭ аҭагылазшьа убриза хазны ҳцар Арцах, Карабах урҭ иҟан автономиаха уи иреспубликаӡамызт. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭоурых аҟәша аусзуҩ Џьамбул Инџьгьы иажәақәа зкын ҩажәатәи ашәышықәса алагамҭаз иҵагылаз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа амҳаџьырра иагазрашьцәа рырхынҳәра азҵаара. Усҟантәи аамҭазы ҳаномашәа иубаша абри аӡиӡаа ааԥшылозшәа рмаҷра рныԥшуан. Аҳәынҭқарра ҿыц аиҭашьақәыргылара иаҿынаха ажәлар рызхаӡомызт. Уи ганкахьала жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа ҳхәаԥшуазар Аԥсны акәша-мыкәша иҟаз даараӡа иуадаҩын. Уи наҷыданы иара Аԥсны иқырҭтәыла реизыҟазаашьа ҳахәаԥшуазар убасҟантәи аамҭазы ақырҭ меншевикцәа Аԥсны рнапаҿы иааган иҟан. Аха убри зегьы иамыхәаԥшӡакәа ирылшоз зегь ҟарҵон рашьцәа дырхынҳәырц азыҳәан. Еиуеиԥшым аизарақәа мҩаԥыргон. Уи моузгьы шәҩажәашықәсазы Аҟәатәи акомитет еиҿыркааит аԥсуа мҳаџьырқәа рызҵаарақәа рыӡбара азыҳәа изыхьӡыз. Ԥшьбаҟа мза ус ауит. Уаҳа алшара арымҭаӡеит ақырҭ меншевикцәа иаразнак иааныркылеит уи аусура. Аха иахьатәи аконференциа жәларбжьаратәи конференциа атема зызку Аԥсны асоветымчра аиҭашьақәыргылароуп. Убри ианыҟалазгьы шәҩажәиак шықәсазы анаҩс Нестор Лакоба иахьа иаарышьҭуа иалагеит Македониантәи, Ҭырқәтәылантәи ашәҟәқәа. Алшара ыҟазар иаҳбоит. Аԥсны аизҳазыӷьара амҩа ианылеит, аԥсуаа ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳауеит, иҟалозар азин ҳашәҭозар ҳаԥсадгьыл ахь ҳхынҳәырц ҳҭахуп ҳәа абас еиԥшы асалам шәҟәқәа аарышьҭуа иалагеит. Еиҿурԥшуазар ҭоурыхла иахьа иҳамоу ауадаҩрақәеи убысҟан ицәырҵыз ауадаҩрақәеи акыр еиԥшуп. Аԥсны акоммунист партиа хантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Нарсоу Џьапуа апартиа хантәаҩы Бакәыр Бибиа ихьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит, ирыдиныҳәалеит асоветымчра ашьақәгылара амш. Анаҩс Нарсоу Џьапуа дазааҭгылеит акоммунист партиа иааннакыло аҭыԥ. Убри аан иҳәеит иахьа акоммунист партиа иалало рхыԥхьаӡара ишацло. Иара иажәақәа рыла Урыстәылеи дареи ркоммунист партиақәа аимадара рыбжьоуп. Асовет еидгыланы ыҟаз аамҭазы иҟаҵаз даара ирацәан. Уи иахьагьы ҳхархәара амоуп. Иаҳҳәозар иахьа ҳхы иаҳархәоит алашара, аӡы, аҭел, амҩақәа, аҩнқәа идыргылаз уҳәа убас иҵегьы. Асовет еидгыла аамҭазоуп раԥхьаӡа ауаҩы акосмос ахь даныԥрыз. Убысҟатәи аамҭазтәи аҵареи агәабзиара ахьчаҩыр система иахьагьы быцәц ирымоуп. Акоммунист идеиа иҟазаауеит есымша, избанзар уи иамоуп аҭоурых перспектива ду. Аԥсны акоммунист партиа иахьа аиҭаира амҩа иануп.
Апартиа иамоуп ахатәы устави апрограммеи. Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зегьы ирызҿлымҳауп акоммунист партиа. Хықәкыс ирымоу зегь раԥхьа иргыланы аусуцәа, анхацәеи аинтеллигенциеи ринтересқәа рыхьчароуп. Аԥснытәи коммунист партиа ықәгылоит аџьажәлар социалтә иашара ахьчара. Апресс-конференциаҿы авидеоимадарала иугылеит иара убас Аԥснытәи Аҳәынҭқарратә университет аректор академик Олег Огәарамиеи, иара убасгьы Аҩада Кавказтәи афедералтә университет алекторцәеи. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.